tere siis taas kord minu poolt kõikidele minu vaatajatele ja jälgijatele. Täna teen ladumise, kus vaatame, mida tunned sina tema vastu, mida tema sinu vastu, mis on mis on sinu järgmine käik tema suunas ja mis on tema järgmine käik sinu suunas ja mis on teie vahel. Ja tegemist on üldise kaardi ladumisega, mitte kõigi puhul ei pruugi siin resoneeruda. Kui teil on soov personaalse kaardi ladumise järgi, võite alati kirjutada. Kui teil on soov oma emotsioone hakata puhastama ja vabastama, võite samuti kirjutada, sest ka see on minu poolt siis kättesaadavaks tehtud. Ja see võimalus ka teil on. Aga mis siin ikka pikalt siis seletada, asume asja kallale ja vaatame, mida tunnete teie tema vastu ja mida tema teie vastu ning mis on teie vahel ja mis on teie järgmine käik tema suunas ja mis tema järgmine käik teie suunas. Mida tunneb tema? Mis on tema järgmine käik teie suunas ja mis on teie vahel? Südamevalu on teie vahel. Et siin on nagu siis sellist kurbust ja südamevalu ja raskust teie vahel. Ehk siis tegelikkuses mõõkade 3 energia on mineviku energia. Ja see kõik, mida te tegelikult temaga seoses tunnete või tema teiega seoses tunneb, on minevikust pärit energia, mida te siis mõlemad enda sees kinni hoiate sagedusena, energiana, emotsioonina. Ja mis tahaks tegelikult siis tegelikkuses teie kehast vabaks saada või vabaneda, aga see ei ole võimalik. See ei ole võimalik, kui me seda ei tee, eks ju. Nii lihtsalt ongi. Aga jah, siin on jah, teie vahel nagu justkui selline, kas siis lahkuminek, kas siis mingit laadi südamevalu, pettumus või lausa armukolmnurk võib ka siin olla. Et jah, siin on nagu ilmselt see suhe ei ole nagu püsima jäänud või siis selles suhtes kannatatakse päris palju. Aga tuleks ka teadvustada, et see ei tulene sellest, te mõlemad võite tunda mingit laadi südamevalu, teie vahel mõlemal tuntab see, aga see ei tule nagu ei sellest inimesest, kui sina arvad, et see inimene põhjustab sulle seda südamevalu, siis see ei tule temast, vaid see tuleb sinu seest. Ja täpselt samamoodi, kui tema tunneb sinuga seoses seda südamevalu, siis see ei tule sinust, vaid see tuleb tema enda seest. Ehk siis mineviku suhetest, mineviku sündmustest, mineviku emotsioonidest, mida te olete oma kehasse talletanud ja jätnud sinna, mitte seda vabastanud, siis nüüd te kaks olete siis saanud kokku ja tunnete seda südamevalu või reetust või pettust või lahkuminekut, mis iganes situatsiooni, mis iganes ebamugavust selle suhtega seoses, siis tegelikult need emotsioonid on teie sees endal olemas ja teie lihtsalt puudutasite üksteist sellega ja üksteist ja tõite need emotsioonid siis sellega seoses esile. Jah, talle võib inimlikul tasandil tunduda, et mu süda valutab, sest ma armastan teda ja ma tunnen tast puudust või mis iganes, või ta tegi mulle seda, teist ja kolmandat. Ja tema täpselt samamoodi näiteks tunneb, et ta ei saa sinuga koos olla või et tema süda valutab, et võib-olla armukolmnurk näiteks, et ei saa nagu
ei saa nagu sellele suhtele pühenduda või täiel määral nautida seda näiteks. Ja samuti tekitab südamevalu, mis iganes see olukord või situatsioon teie vahel on ja see südamevalu tekitab, et siis inimlikul tasemel jah, see südamevalu on. Aga kui teadvustada ja teadlikum olla sellest, et kus see tegelikult tekib, on see tegelikult see, et siin see sinu enda sees olev emotsioon, mida sa kinni hoiad. Et siin on jah siis südamevalu, armukolmnurk või reetus, pettus, lahkuminek, võta vastavalt enda situatsioonile siis, mida tunned sina tema vastu? No tegelikult sa oled tundnud väga palju rõõmu ja sära temaga koos ja ta teeb siin nagu, sa tunned ja naudid seda koos olemist temaga, kui sa oled olnud temaga koos. Ja sa oled püüdnud, teinud selle suhte nimel, püüdnud, tahtnud teha selle suhte nimel tööd ja pingutada, et võib-olla, et seda sära ja armastust, seda rõõmu ja seda soojust hoida. Aga siin on siis tõesti jõutud siia punkti selle, et tuleb teha valik. Ja oldakse ka oma emotsioonidega siis silmitsi selle valikule. Et sa ilmselt siis kas pead ise tegema selle valiku või siis ootad, et see partner teeb selle valiku. Aga jah, siin on nagu siis vastandumine, et siin ei ole nagu kokkupõrge, ta ei pruugi olla kokkupõrge otseses suhtes selles suhtes, et nüüd on vaidlused ja erimeelsused, tohutud sellised lahkarvamused või mis iganes, need võivad ka olla, aga siin on nagu selline kokkupõrge või siis nagu, kus ei jõuta nagu selle nagu selle tulemuseni, mis mõlemat poolt rahuldaks. Et siin on nagu need erimeelsused, eks ju, et lahkarvamused või et olukord läheb nagu siis kahtepidi või kahte suunda. Et ei saada nagu siin keskpunktis kokku, eks ju. Ja siin siis tõesti, kas siis teete ise selle valiku või kas ühes või teises suunas liikuda või siis ootate, et see inimene siis teeb ise selle valiku. Mida tunneb tema teie suhtes? Et tema ise on ka nagu suht sellises kinni jäänud sageduses või kinni jäänud kuskile, et ta tegelikkuses, ta võib-olla hetkel ei tee mingisuguseid teatud samme, et võib-olla siin on vaikust, siin on võib-olla paigalseisu, mingisugust liikumist ei toimu. Ilmselt ta ise tunneb, kuidas see paigalseis ka on. Ta võib-olla tahaks teile tulla ja teha mingisugune ettepanek, mingi samm teie suunas, võtta ühendust, aga ta on hästi selline kalkuleeriv ja läbimõtlev ja hästi aeglase toimimisviisiga või siis tegutsemisviisiga, et tal võtab aega. Kui ta näiteks mõtleb mingi sammu üle, siis ta mõtleb tihtipeale selle üle päris pikalt ja ta võib-olla ei teegi seda nagu otseselt seda sammu kohe, vaid ta laseb nagu sellel settida või seista või laagerduda või siis ta mõtleb ja planeerib, aga ta nagu otseselt mingisugust sammu ei tee, ta seisab seal paigal, ütleme niimoodi siis. Ja siis mingi aeg võib-olla tuleb sellise tagasihoidliku rahuliku sammuga teie suunas. Et ta on niisugune jah, väga aeglase liikumisega inimene ja ka väga niisugune aeg on küll, et kiiret pole kuskile, ütleme siis niimoodi. Et aga ta on ka nagu ikkagist, ta on nagu kuskil seal paigalseisus ja kohati ta tunneb võib-olla seda ohvrimeelsust, kas ta seda tunnistab või mitte, kas ta teadvustab seda või mitte, aga tal on seda ohvrimeelsust ka seal sisimas, et ka see ei jää siis temast puutumata.
ja see paigalseis siin on, aga ta tunneb teie suhtes sellist soojust ja hoolivust, et te olete tema jaoks selline soe, hooliv, armastav, hoolitsev ja ka võib-olla tagasihoidlik, vahest ka võib-olla kurvameelne või aga ta näeb ikkagist sinus ka seda stabiilsust või ta näeb, et sa oled selline jah, et ta võib nagu tunda, et sa, kes toob nagu tema ellu võib-olla sellist rahu või turvalisust mingil määral. aga ta võib ise ka nagu tunda sinu suhtes selliseid hoolivaid ja toetavaid tundeid. Võib-olla isegi kohati tahaks nagu olla selline toetav inimene teie kõrval. Ta on tegelikult üsna järjekindel, ta ei ole nagu, ta on nagu niisugune, ta tunneb jah, tema tegevusviis võib olla väga aeglane ja selline pigem nagu rohkem mõttetasandil, kui siis neid samme teeb, et otsuselt, aga ta võib olla ka ikkagist selline omamoodi selline järjekindel, et ei ole nagu selles suhte osas ka nagu otseselt alla andnud. Et tema tunded võivad tegelikult päris sügavad olla, aga mitte siis dramaatiliselt sügavad, eks ju, ja ta võib sind nagu hinnata kui kedagi, kelle suhtes tuleks olla võib-olla ka selline pisut ettevaatlik ja austav. Et ta ei kiirusta, tal on aega küll ja ta ei kiirusta. Et ta pigem tahaks sinuga võib-olla sellist kindlat ja usaldusväärset sidet. Aga ilmselgelt on siin nüüd siis ikkagist see südamevalu, et kas seda on nüüd võimalik sellisel viisil nagu luua. Et ta ise on ka võib-olla justkui nagu natukene sellises peata olekus, kus ta nagu mõtiskleb asjade üle ja tema tunded võib-olla on ka nagu sellised segased, ta võib-olla ise ka ei tea, mida ta täpselt tunneb, aga need tunded, mida ta siin siis näitab, ikkagist on tal mingisugused tunded teie vastu, aga need on segased, et ta ei tea päris täpselt, ta ei oska nagu päris täpselt teadvustada, mis ta siis päriselt tunneb teie vastu. Et tema tunded iseenesest tunduvad olevat nagu üsna sügavad ja sellised mitte ka väga impulsiivsed. Need ei ole väga impulsiivsed praegusel hetkel. Ta võib endas veel praegusel hetkel otsida mingisugust selgust või ta ongi sellises peata olekus või teadmatuses kohas, kus asjad nagu seisavad paigal, ta ei tea mingisugust sammu otseselt teha. Aga ta hindab päris kindlasti sind kui usaldusväärset inimest. Ja ta võib sinuga tunda suurt sellist soojust ja hoolivustunnet. Ja see on selline nagu võib-olla pigem selline rohkem nagu küps, rahulik ja pigem realistlik tunne, mis võib aja jooksul ka tugevneda. Aga vaatame, mis on teie järgmine käik tema suunas. Et tegelikult siin on kindlasti suhtlust. Teie järgmine käik on pigem tema suunas pigem selline väga kirglik ja seikluslik ja võib-olla võtate ühendust, võib-olla saadate sõnumi, võib-olla kirjutate talle midagi kirglikku. Ta tegelikult väga palju köidab teid seksuaalses mõttes ja kire suhtes ja
ja võib-olla te jälgite ka omakorda teda, aga siin mingisugune suhtlus või ühenduse võtmine toimub. Ehk siis teie ilmselt kirjutate või jälgite teda natukene. Et mina näen siin tegelikkuses seda, et teil on hästi palju kirge tema suunas ja kui teie väljendate ennast tema suunal või võtate ühendust või sõnumineerite või suhtlete või räägite omavahel, siis sinu väljenduses või sinu sellises suhtlustasandil on väga palju kirge ja initsiatiivi. Võib-olla sinupoolne initsiatiiv on siin suurem kui temapoolne. Sinu tegutsemine või sinu sammud või sinu käitumine tuleb rohkem nagu sellisest südamest ja ka sa oled hästi julge võib-olla tema suunal liikuma. Et kui sa nagu selliseid samme või käitumisi või mingisuguseid selliseid samme teed tema suunas, siis need on julged sammud. Ja see võib süüdata omakorda sellise sädeme. Suuremalt jaolt ma näen, et initsiatiiv on nagu justkui rohkem nagu sinu käes võib-olla. Ja sa näitad välja oma huvi, sa näitad välja oma soove. Et seda ma näen, et kui sul on temaga seoses mingisugused soovid või huvid, siis sa tegelikult väljendad neid ja väljendad neid südamest ja julgelt. Et jah, siin on nagu hästi sihikindel ja julge suhtlemisviis sinu poolt, et sa ei karda tegutseda temaga koos olles, temale midagi öeldes, temale midagi väljendades. Et sa üsna sellise enesekindlalt ja julgelt nagu kõhklevalt suhtled temaga või siis teed mingisuguseid teatud samme või sõnumineerid või suhtled, jah. Et sa oled suht aus ka ilmselt. Sellise selge ja ausa vestlusega ma näen siin sellist lähenemist tema suunas. Et ja sul on tegelikult tema vastu selline uudishimu ja sa pigem ka jälgid teda natukene, jälgid teda nagu, kogud tema kohta nagu informatsiooni või et sa nagu jätad meelde või sa nagu oled tähelepanelik tema mõtete ja tema mõtete suhtes ja sa kuulad teda hoolikalt tegelikult. Et sul on tema suhtes selline tähelepanu. Ja võib-olla saadate siin isegi sõnumi talle, jah. Siin võib-olla te saadate isegi sõnumi talle või võtate temaga ühendust, kirjutate talle. Jaa, aga siin võib olla ka väike kahtlus. Mis on tema järgmine käik teie suunas? Tema suunas on niisugune tagasihoidlik. Mulle tundub, et ta on väga tagasihoidlik, selline rohkem nagu sära ja initsiatiivi või sellist julgust ja ausust ja otsekohesust tuleb nagu teilt. Aga tema on niisugune tagasihoidlik, aeglase sammuga, natuke segaduses, ei tea, mida öelda, mida mõelda. Et selline hästi rahuliku, praktilise meelega inimene. Ja siin võib otse loomulikult ka teie vahel olla selline vahemaa, ta tahaks teile anda, ta tahaks seda tasakaalu, ta tahaks nagu panustada kuidagi praktilisel viisil, et
ta võib pakkuda sulle midagi, mis võiks olla nagu selline toetav, tähelepanu andev, aga see on nagu selline pigem materiaalne. See võib viidata soovile jagada ja hoida suhet ausal ja tasakaalukal moel. Ja aga jah, siin võib olla teie vahel selline vahemaa. Et ja tema nagu sellised see järgmine käik ei pruugi olla nagu mingisugune otsene midagi suurt, vaid väga tagasihoidlikku ja praktilist ettepanekut. Aga samas ka võib-olla selline ettevaatlik. Siin võib olla näiteks ettepanek kohtuda. Ta tahab sinuga nagu kohtuda või sind näha. Ja. Ta püüab võib-olla tema järgmine käik võibki olla selline, et ta võib olla selline tasakaalukas või ta püüab olla selline siiras ja tasakaalukas. Ta tahaks nagu panustada ja ta võib isegi tunda, et teie vahel on see potentsiaal millekski oluliseks või midagi luua teiega. Aga ilmselt ta ei tee nagu mingisuguseid suuri samme, vaid pigem selline väike tagasihoidlik, kuid jah, selline tagasihoidlik samm. Näiteks võtta võib-olla jah, et sinuga lihtsalt ühendust rääkida, sinuga teha sulle mingi ettepanek, kokkusaamisettepanek, pakkuda midagi välja või endast märku anda. Aga see on nagu pigem selline rahulik, tagasihoidlik liikumine sinu suunas. Jah, mitte midagi sellist suurt, ma ütleksin. Aga siin võib olla jah, et võib-olla teie vahel on see vahemaa, et siis ta nagu tahab võib-olla ettepaneku või pakkumise justkui nagu kokku saada. Aga tema nagu selline lähenemisviis on nagu selline väga praktiline, maine tunnete ja sellist sammude poolest nagu ja väga tagasihoidlik ja aeglane selline liikumine. Aga jah, teie vahel nagu on niisugune jah, selline kas siis armukolmnuk, armuvalu või selline emotsionaalsed valud, pinged, igatsust, pettumust, midagi sellist, võtke endale vastavalt. Et jah, nii ta siin paistab olevat. Aga minu poolt suured tänud vaatamast ja kuulamast ja kohtume juba järgmises videos. Kõike kaunist teile!